Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Вераськонмес кутскыны ӵектӥсько выльысь удмурт кыл бордысен. «Удмурт Кенеш» Кун Кенешысь КПРФ партилэн фракциезлы удмурт кылэз одно ик дышетоно предметъёс пӧлы пыртон сярысь вазиськонэн потӥз. Пумиськон ортчиз котырес ӝӧк сьӧрын. Кенешизы депутатъёс, тодосчиос, дышетонъя но наукая министерствоысь ӧнерчиос, культурая, печатья но ивор вӧлмытонъя министерство, Кун Кенешысь дышетонъя комиссилэн кивалтӥсез. Огъя вераса, трос гинэ калык. Нырысетӥ лыдӟонын «О полномочиях Удмуртской Республики в сфере образования» катӵектос кутэмын ни, кыкетӥзэ сое депутатъёс тулыспал эскерозы. Ӵапак отын, мон валамъя, удмурт кылэз одно ик дышетоно тодметъёс пӧлы пыртон понна нимысьтыз чур гожтэмын луыны кулэ. Пумиськонэ пыриськемъёс пусйизы, али ӵапак дырыз со воштонэз кутыны но, озьы ке но, туж но туж малпаськоно, шаерын улӥсьёслэсь малпанзэс одно ик лыдэ басьтоно. Нош лыдпусъёс сярысь верано ке, удмурт кылэз туннэ 242 школаын дышето. Со 15 860 пиналъёс. Огъя вань нылпиосты басьтоно ке, со 10 процентлэсь кӧня ке ятыргес луэ. Одно дышетоно предметъёс пӧлы пыртоно ӧвӧл, а кызьы та юанъя шаерын улӥсь калыклэсь малпанзэс чаклалозы, тодмо ӧвӧл. Но форумъёсын туж пӧртэм мылкыдъёс чузъясько. Удмурт калык Удмурт Элькунын 28 процент гинэ, малы соку мукетыз 72 процентэз сое дышетыны кулэ? Та кылэз асьсэлэн удмуртъёслэн но дышетэмзы уг поты. Удмуртиын кык кун кыл, озьы бере дышетоно кыксэ но. Эн сюлмаське, уз пӧрмы. Одно ик дышетоно тодметъёс пӧлы пыртӥзы ке но, кулэ луоз нимысьтыз коньдон дышетӥсьёслы уждун тырыны. Со сяна, соосты, со дышетӥсьёсты, шедьтыны кулэ луоз на. Россиын кун кыл ӟуч, мукетъёссэ ас мылкыд каремъя гинэ дышетоно. Кыӵе толыкез астрономия, биология вылӥ математикалэсь? Физика но, малпасько, кулэ ӧвӧл. Кин тодэ на, маин висъяське Ньютонэн кутэм катъёс пӧлысь нырысетӥез куинетӥезлэсь? Мар вераме потэ, котькудӥз тодмет котыр дуннеез валанэз будэтэ, нош татысь вераськонъёс ӵапак верало тросэзлэн туж ӧжыт визьзы шуыса. Номыр но уг поты та бӧрсьы верам, номыр но уг вера. Соин ӵош ортчись арня иворъёсты басьтыса валтӥсьсэ пусъёно ке, вератэк кельтэм уг поты Владимир Путинлэн Федерал Собранилы вазиськемез сярысь. Оглом басьтоно ке, азьмурт пусйиз, кыӵе сюрестӥ мыноз кунмы вуоно арын. Владимир Путин понна таиз вазиськон 10-тӥез ни. Та ужрад нимаське ке но Федерал Кенешлы послание шуыса, ӧтемъёс пӧлын сюрслэсь ятыр адями. Пӧлазы Россия кивалтэт, улосъёсысь ужоскето муртъёс, интыысь кивалтӥсьёс, прокуратура, следствиосъя комитет, суд. Суд сярысь нимысьтыз. Владимир Путин кутскиз Верховный но Вылӥ арбитражный судъёсты огазеянъя Конституцие воштонъёс пыртон сярысь ӵектонэн. Президент чакламъя, со котрадлыкез утёнын бадӟым вамыш луоз. Собере кун кивалтӥсь мукет ужпумъёс сярысь вераськонзэ азьланьтӥз. Нимысьтыз саклык висъяз йӧскалык кусыпъёслы. Кылем арын куартолэзе поттэм ужъёссэ быдэсъянлы, бюджет удысын тыршисьёслэсь уждунзэс будэтонлы, басьтыны луымон улонниос ӝутонлы. Правительство уже определило подходы к реализации программы строительства доступного жилья. В её рамках до конца 2017 года планируется дополнительно построить не менее 25 миллионов квадратных метров жилья со всей социальной инфраструктурой, чтобы семьи со средним достатком могли улучшить свои жилищные условия. Я предлагаю даже назвать эту программу «Жильё для российской семьи», чтобы концентрировать внимание на этой проблеме. Озьы ик нимысьтыз пусъемын вал демографи, тазалык, кунэз утёнэн герӟаськем юанъёс. Оглом верано ке, вазиськонын лыдэ басьтэмын вал кунлэн огъя улонэз. Нош тодэ ваёно ке, нырысьсэ Путин Федерал Собранилы вазиськиз 2000-тӥ арын. Валтӥсез юан — кужмо кун ӝутон. Ар ортчыса вераськон мынӥз ни мерлыко но экономика юанъёсъя. 2002-тӥ арын пусъемын вал: Россия котькыӵе ӧръёсъя но удысъёсъя оградын луыны кулэ мукет кунъёс пӧлын. Будэтоно кужымзэ армилэсь но кылдытоно профессиональной арми. Нош 2003-тӥ ар, 10 ар талэсь азьло, верамын вал: политика но экономика системаез воштоно, кун ёзъёслы сётэм полномочиосты кулэстоно. Витетӥзэ вазиськыкуз нырысетӥ интыын улонниослэсь дунзэс огшоры улӥсьёслы матын карон. Трос гинэ пусйыны луоно на. Но тазьы тупен-тупен эскероно ке, тросэз быдэстӥське шуоно луоз, яке мон унозэ уг адӟиськы, яке кылэме уг поты. Но берло дыре мон улӥсько калык верамъя: эн сяласькы со ошмесэ, кытысь юиськод. Та мынам доре, мыным мукетыз кулэ ӧвӧл. Азьланьтыса. Россиын кылдыны быгатоз калык кусыпъёсты эскерись мониторинг центр. Со, пе, ужалоз азьмурт бордын. Солы луыса дырыз дыръя вӧсь интыосты шараяны луоз. Соин ӵош Кун Думаысь депутатъёс лыдъяло: Россиын кулэ кылдытыны йӧскалык политикая министерство. Та пумысен вераськон ӝутэмын вал Россиысь финн-угор калыкъёслэн Мордовиын ортчем конгрессазы но. Чузъяськизы пӧртэм малпанъёс. Сётӥськом ми ӵектон: Россия Федерациын кивалтэтын пыртыны одно ик кулэ туннэ нуналъя, со сыӵе туж рос-прос документъёсыз улонэ пыӵатыны кулэ отдельно министерство, Министерство национальной политики, Вот сыӵе ӵектонэн мон, вазиськонэн потӥсько делегатъёслы. Мон малпасько, луоз, дыр, луонлык пыртыны резолюцие сыӵе ӵектон. Пӧрмиз ке, мон малпасько, пелязы но, йыразы но, мугоразы но кивалтӥсьёслэн Москваын одно ик кытчы ке но кылёз. Азьмурт доры вуиз ке со сыӵе ӵектон, мон малпасько, Владимир Владимирович одно ик малпаськоз и со сярысь кыӵе ке но луоз решение. Мон марлы сыӵе, мынам сыӵе осконэ вань, малы ке шуоно, вот нырысетӥ сроказ президент луыса ужакыз Путинлы, со Буйнакске ветлэм бераз, отысь вераськыкыз телевидениын, со рос-прос вераз вал: Россия Федерациын одно ик кулэ министерство, кудӥз сэрттэ-пертче та ужъёсыз. Но собере вот Москвае вуытозь солы ӧжыт йырзэ берыктӥллям, и али кылемын департамент Министерствоын межрегионального развития. Ну, со туннэ нуналын умой ужало, может, быдэстӥзы сыӵе рос-прос документъёсыз. Но рос-прос улонэ пыӵатыны та документъёсыз, соослэн луонлыксы ӧжытгес. Кулэ соослэсь статуссэс ӝутыны одно ик. Министр мед луоз, и мед рос-прос солэн куараез но мед луоз Россия кивалтэтын. И кытчы ке палэнэ потӥз ке, солэн тоже статусэз министр мед луоз. А обсуждать структуру правительства, ну, это, наверное, полномочия главы государства, главы правительства и их решения. Если сейчас функционирует департамент, который, тем не менее, обеспечивал и разработку стратегии, да, и план реализации стратегии госнацполитики Российской Федерации до 25-го года, и разработку федеральной целевой программы, то, наверное, мы справляемся с тем функционалом, который есть. Ну, а обсуждение других институциональных возможностей, пусть это будет полномочием руководства страны. Тунсыко ужрадъёс ортчо Ижкарын. Иван Белослудцевлэн концертэз, финн-угор ужпумъёсъя тодос конференция, егит кылбурасьёслы сӥзем ужрад. Но вераме потэ Михаил Петровлы сӥзем лыдӟонъёс сярысь. Удмурт литературалэн классикезлэсь творчествозэ эскеронэ, туала дышетон но дышетскон амалъёсты ӵошатонэ пыриськизы элькунысь но кунгож сьӧрысь тодосчиос. Пӧртэмез калык огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёссы. Михаил Петров — удмурт литературалэн огъёзэз, инъет сётӥсез, азьветлӥсез, кылбурчи, драматург, прозаик, берыктӥсь. Котькуд басьтӥськем удысаз бадӟым, шӧдскымон пытьы кельтӥз. Михаил Петрович ӝыны даур ортчыса но туала гожъяськисьёс понна адӟем карымон. Туала егит писательёс, валамон, дышетско солэн кылызлы, малы ке шуоно, солэн кылыз со классика, малы ке шуоно, туннэ удмурт кыл сураське, отын трос жуг-жагез ини, соин ик Михаил Петров соос понна кылыз ласянь нырысь ик со луэ чылкыт ошмес. Михаил Петров пинал дырысеныз трос кылъёсты тодыса будӥз. Соин но, дыр, берыктӥсьлэн ужез творчествояз нимысьтыз инты басьтэ. Ӟуч классикъёсты берыктэм сяна, Михаил Петров тыршиз удмуртъёсты бигер, чуваш, армян, украин, мадьяр калыкъёслэн литератураосынызы тодматыны. Та ӧръя ужез али ке но туала шӧмзэ ӧз ышты. Мы его чем больше изучаем, чем удивляемся, что человек был гениальный, а его гениальность заключалась в том, что он действительно видел вперёд. Не 10 лет, не 20 лет, получается, чуть не 60-70 лет человек видел, чтобы надо, если мы живём в союзе, и надо знать культуру, традиции народов. Михаил Петровлэн гожъяськон даурез ортчиз ни ке но, классик уг вужмы, шуо туала литературоведъёс. Национальной кусыпъёс уг ана но тунсыко луо. Михаил Петровлэн произведениосыз дышето асьмедыз матэ кариськыны, ог-огмылы юрттыны, калыкмылэсь кылзэ, традициоссэ тунсыкъяськыны но соосты азинтыны. Конференция кык нуналлы чакламын. Туннэ ужрадэ люкаськемъёс Кизнер ёросысь Короленко черкогуртысь Вуж Мултан музеен тодматскозы. Нош вуоно лыдӟонъёслы Михаил Петровлы сӥзем академи здание поттыны чакламын. Асьмелы нуналлы быдэ но вераны кулэ асьмеос умоесь шуыса. Котьмамы но вань, со байлыкенымы данъяськыны кулэ, шуиз одӥг вераськонамы Ольга Туктарева. Озьы ик луэ ук. Кин ке палэнысь вера ке, асьмеос умоесь, данъяськымонэсь, соку гинэ синъёсмы усьтӥсько. Но ас шорамы мукет сямен учкыны кутскиськом. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.